lo cortes porque no se va a ir. Se va a levantar. Llegó. Ahí anda estorbando nomás. Ya brincó. Se va a revenir. ¿Busca con el anzuelo o busca? Tiene mandón. Ya, si me da chance, a ver. Dale. Ahí ¡Vámonos! Espérate, vamos a tomar una foto. La foto. Dorado.